Гагра араион аҟны амазаратә ҟазшьа змоу ацәгьарақәа хԥа аарԥшуп. Атәым мазара иӷьычит ҳәа ахара идырҵоит Ԥсоу ақыҭан инхо зықәра намӡац атәылауаҩ, ашьаус аматериалқәа инақәыршәаны, 2007 шықәса рзы ииз арԥыс цәгьахәыцрала аҩны ашә ԥҽны дыҩналеит, уантәи иӡеит абзазаратә техника, убасгьы аџьаԥҳаны зцыз ахымцабџьар. Ари ацәгьоура аҭыԥ шамаз азы Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәа мза 28 рзы. Имҩаԥгаз аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аӷьычра ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылан, даанкылан. Ашьаусԥшаара аҟәшеи Цандрыԥшь аҳаблан амилициа аҟәшеи русзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан иӡаз лыргеит. Хықәкыла иуҳәозар, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра азинҟаҵаратә системаҟны ашәҟәы иҭагалаз 5,45 акалибр змоу автомат Калашников, иара убри акалибр змоу аџьаԥҳаны 150 цыра, апневматикатә бџьар, насгьы абзазаратә техника. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 211-тәи ахәҭаҷи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Гал ақалақь аҟны инхо 2001 шықәса рзы ииз Бурчулаиа Леван Лаша-иԥа ақәылара идырԥхьаӡалоит. Иара Гагратәи аотельқәа руак аҟны иҟазаараан Иакутск ақалақь аҟны инхо илцәыӡит 120 нызқь мааҭ иаԥсаз ателефон. Ацәгьоу иаанкыларазы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аусзуҩцәа, иӡаз ыргьежьуп. Леван Бурчулаиа дырбаандаҩуп, аусҭҵаара иацҵоуп. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша аӷьычразы ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит ацәгьоура аҭыԥ аман ақалақь агәаны. Ари ашьаус азы ԥшьҩык зықәра намӡац арԥарцәа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ апунктқәа А, Б, В ала иарбоу ацәгьоура рыдырԥхьаӡалоит. 2005, 2006, 2007 шықәсқәа рзы ииз арԥарцәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу адәқьан ашә ԥҽны иҩналан, абанктә картақәа рыла аԥара хшәаара злымҩаԥырго атерминал абзазаратә техника 150 цыра, Аԥсны аоператорцәа рсим-картақәа дәылыргеит. Имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа шьақәыргыланы иааныркылеит. Иаанкылаз хаҭала реимдараан иӡаз амаҭәарқәа ԥшааны ылыргеит. Аусҭҵааҩ иқәҵара инақәыршәаны аусҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа цанаҵы ацәгьоуразы иаанкылоу зықәра намӡац хьырхәрас ҷыдала хылаԥшра рымазаауеит.